Ratu Ida dané titiang ring sajepak jagat Singakerta. Abang ajeng, pamucuk sané ngamong puja wali kadi mangkin dangin labat. Titiang pangayah Ratu saking jagat Wanayu. Boya ké titiang wikanang Ratu sampun pawikan riki ring sajepak jagat Singakerta. Ring parindikan makuéh maosang liak, liak, liak. Gumantiné napi sané kabaos liak? Liak, li ngaraning linggih Ida, ak ngaraning aksara nika gumantiné. Ping satak ngomong liak, tentang liak teka. Ring kayunan, yén kaon ja brosek, kéto mara liu liak teka. Boya ké titiang wikan Ratu Ida dané titiang niki, wénten minakadi pangayah Ratu Surya titiang Ida Bagus Ketut Krisna alias Gus Tenteng. Menawi ké sajepak jagat Singakerta uning anesi nuluh derang jana demen nyakitang timpal, mangkin sampun sentokang watanyané. Jak kroyok, kroyok. Jak rebut sampun Gus Tenteng puniki. Uling bulan ampun ngamprak. Yang kau ngayah mriki jas kena DP ya. Suéca Ida Betara kena ngelih ngiring ayam. Iciné tiang seger kanti tiang ngalih tukang undang. Jujur tiang niki. UGD tiang kebus dingin. Menawi rauh apa? Jukut paku. Urus, sané wikan uning diastun semengan tan sida mangkin. Bénjang dados rereh, malih karahina dados rereh, malih tijang rahina dados rereh. Jolas sentokang watang duiné kantun kariana, winalep watang puniki. Yén ada liakné bajang-bajang bedik, silakan. Né tua-tua liaké minggir. Langsung bakat kapes nang bedik batak nang dadi kambing beserem. Misi nang bedik bebuntil umpang aku kebal. Ngiring banget pinunas titiang majeng ring Ratu Ida dané titiang. Ngiring sikiang iragané duanang Bali sampun kajajah. Nu masesek ngajak nyama lak atié. Élingang puniki. Kasuén-suén kija kalakun suka bedik suba raga jajah. Iring mangkin raga masikiang, Ratu Ida dané titiang ring sajepak jagat Singakerta. Mugi mangguh rahayu sareng sami.